Mae Ymwelwyr Iechyd yn cynnig cyngor I deuluoedd a phlant ar draws Gogledd Cymru yn cynnwys bronfwydo, imuneiddio a mwy. Mae Ymwelwyr Iechyd yn nyrsys profiadol sydd yn arbenigo mewn iechyd y cyhoedd. Bydd y fydwraig neu'r meddyg teulu yn rhoi gwybod I ni am eich beichiogrwydd a mi fydda mewn cyswllt. Os hoffech chi gysylltu gyda tîm yr Ymwelwyr Iechyd, mae eu manylion yn flaen eich llyfr coch. Os ydych chi'n ansicr neu wedi symud i'r ardal yn ddiweddar, plis cysylltwch gyda'r meddyg teulu. Mae yna gyfoeth o wybodaeth I deuluoedd ar yr hwb dechrau gorau ar wefan Betsi Cydwaladr. Gwybodaeth sy'n cynnwys cyngor bronfwydo, ymdopi gyda'ch babi'n crio a sut I gadw'r babi'n saff. Mae bod yn rieni newydd yn amser cyffroes iawn, ond gall hefyd fod yn llethol. Mae teimlo fel hyn yn hollol naturiol. Mae Ymwelwyr Iechyd yn gallu adnabod symptomau o'i selder ac problemau iechyd meddwl, a byddant yn gofyn sut ydych yn teimlo ym mhob cyswllt. Chi yw'r person gorau I adnabod sut ydych yn teimlo. Os ydych yn teimlo o'i selder, plis cysylltwch gyda'ch Ymwelwyr Iechyd neu meddyg teulu.